Анимациатә мультсериал «Лео и Тиги» ахәыҷқәа зегьы бзиа еицырбоит. Ари амультфильм ихәыҷу абжьас Тиги алышькьынтыр Леои ирызкуп. Иара еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла иҭәу ашәарах ԥшқақәа рыԥсҭазаара аанарԥшуеит. Леои Тиги ашәарақәа шрымоугьы еицхырааны еснагь аиааира ргоит. Сара абас аӡә дысхасыҩуеит, ҟәах, нас аҩбатәи дара ршьапы рҽадыргеит. Сара, шәеит, а? Сара исгәаԥхоит даараӡа «Тиг Лео» амультфильм, избанзар уи даара ишьахәуп, аиҩызара аанарԥшуеит, еиуеиԥшым ахҭысқәа ирықәшәоит. Сара исыздырӡомызт аԥсышәала ишыҟоу. Ианбаҳа бахәаԥшырц баама? Аиеи. Иахьа бгәы хыҭ-хыҭуа базыԥшын, аԥсышәала баахәаԥшит, ибгәаԥхама, убри ҳзеиҳәа. Аиеи, исгәаԥхеит, избанзар аԥсышәала бзиа избоит ацәажәара. Аԥсуа мультфильмқәа лассы-лассы брыхәаԥшуама? Сара абрахь саауеит, мамзар аҩны сахәаԥшуеит аԥсуа фильмқәа. Амультикқәа ԥсышәала бзиа иббоит, усума? Аиеи. Анимациатә мультсериал «Лео и Тиги» раԥхьаӡа акәны аԥсышәала ицәажәеит. Уи апремиератә хәаԥшра мҩаԥысит Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониаҟны хәыда-ԥсада ашкол хәыҷқәа алархәны. Амультфильм адублиаж ҟанаҵеит «Аԥсуа фильм» Аԥсны аҳәынҭқарра абызшәатә политиказы аусбарҭа анапынҵала. Амультсериал фымз инарзынаԥшуа аиҭагара иаҿын. Асериақәа 11-11 минуҭ ыҟоуп, иааидкыланы 2 сааҭки бжаки. Ари ашықәс ҿыц аламҭалазтәи ҳамҭоуп ахәыҷқәа рзы, избан акәзар, амультфильмқәа рсериал «Лео и Тиги» захьӡу, Урыстәылатәи сериал даара ирацәаҩны бзиа ирбо, ҳа ҳҿгьы ирдыруа ахәыҷқәа, 11 сериа ҟаҳҵеит, аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәазы аусбарҭа, аԥсуа фильм астудиеи абас иҟаҳҵеит ари аҩыза амультфильм. Абри ашьҭахь нас дасу иахьырҭаху иаартны иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа роуеит. Даара илахҿыхуп иара, адублиаж ҟазҵо команда бзиа ҳамоуп. Виачеслав Аблотиа напхгара зиҭо, ари иргәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит, абри ашықәс ҿыцызтәи аҳамҭа ранаҳшьоит. Аԥсуа бызшәа аӡыргара иазкуп иара. Амультсериал афырхацәа аԥсабара иаҵоу аԥшӡареи абна амаӡақәеи раартра рҽазыркуеит рыцхыраара зҭаху ирызхьаԥшуа. Ессезон ашәарах ԥшқақәа хҭыск-хҭыск ирықәшәоит. Иаҳҳәап, аҩбатәи асезон аҟны дара ирԥылоит иҟьалаз амаамын Лили. Уи лыцхырааразы аиҩызцәа Лео, Тиг, Мила, Иара, Мартик, Куба еиуеиԥшым атәылақәа рахь ныҟәара идәықәлоит. Еи, угәуҽанызаап ухашҭуа, абырҩынҵәа. Саҭамз, уажәшьҭа иҿыцу апартиа аԥсра џьагра сцоит. Афилармониа азал ҭәын. Ахәыҷқәа зны иччон, даҽазных ҭынч итәаны иӡырҩуан. Ажәакала, ргәырӷьара ҳәаа амамызт, дара зегьы ргәы ацԥыҳәо рцәаныррақәа ҳацеиҩшара иазыхиан. Сара даараӡа исгәаԥхоит ари амультфильм, сашьцәа иахәаԥшуан, саргьы баша срыдтәаланы ахәаԥшра саналага, даараӡа исгәаԥхеит. Урҭ иреиԥшым ахҭысқәа иаақәшәалоит, аха зегь реиҳа исгәаԥхо Лео иоуп. Избан Лео иаҳа изыбгәаԥхо? Сыздырам, иара ихаҭа дшьахәуп, иԥшшәып, исгәаԥхоит. Аԥшшәы бгәаԥхома? Ааи. Алеишәа зеиԥшрои убри Лео? Иара еснагь дыбзиоуп, дҩыза бзиоуп, дыччоит, аҭыԥқәа рҿы дшәоит, дыхәмаруеит. Сара урысшәала исгәаԥхоит, аха аԥсышәала еиҳа исгәаԥхеит. Ҳәарада, ари амультсериал ахәыҷқәа агәыланахалоит, аха абраҟа иҳәатәуп Лео и Тиги ахәыҷқәа рзы арлахҿыхга мацара шакәым, иара иагьхшыҩрҵагоуп. Ахәыҷқәа ирылаанаӡоит ақьиара, аицхыраара, апату еиқәҵара, аиҩызара. Еиҳагьы гәахәароуп ари амультфильм аԥсышәала иахьцәажәаз. Ари асериал даара ҵакы ҭбаауп, иҵаулоуп, ахәыҷқәа дара-дара реизыҟазаашьа, реицхыраара, реиҩызара, абри Лео Итиги аперсонажцәа зықәшәо еиуеиԥшым ахҭысқәа рхы шымҩаԥырго ааӡаратә ҵакы амоуп ари. Ахәыҷқәа аҟазшьа бзиақәа рылааӡара иазкуп, убри аҟынтә абри алаҳхит. Насгьы аперсонажцәа дара уааушәа, ауаа рҟазшьақәа рыҭаны, убас исахьаркны, ԥштәы рацәала еиланы, ашәа бзиа ацуп. Ас еиԥш аԥсуа бызшәа аӡыргара иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа наҟ-наҟгьы ирыццахоит. Лео Итигеи аԥсышәала иаарласны аинтернет аҟынгьы иҟалоит. Уимоу, араионқәа рҿгьы арбара ргәы иҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.